Dah gimana sih ini aplikasi ya? Lah, dari pagi sampai sore gini gue biasanya mau udah dapet 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, ngitung aja mulu. Sabar, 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 sabar. Rezeki udah ada yang ngatur. Lah, udah. Bang, tolongin aneh apa, Bang? Aneh lagi mau buru-buru ini, mau kuliah. Wah, ini mah tampang-tampang paylater bayarnya. Hah, masuk orderan gua, alhamdulillah. Pet, lu aja deh yang bawa. Gua ada orderan. Lu aja deh yang bawa ya. Dah, gua tinggal. Ah. Bang, bagaimana ini? Tolongin ya, mau buru-buru ini kita. Buset dah, getah pisang jadi langganan pertama gua. Aduh, gua nggak yakin lu punya duit. Kemarin aja nasi uduk Polala, lu 3 semester nunggaknya. Ya ilah, Bang, bener-bener dah. Udah tenang aja, gua ada selipan ini buat lo. Head dah. Ayo. Yang bener lu, itu selipan beneran duit? Apa catatan utang lu? Yaudah dah. Mudah-mudahan nih jadi pembuka awal rezeki gua. Ayo naik. Aduh, aduh, aduh. Eh, kapas mayat. Naik ke motor bukan naik ke gua, bloon. Lah, emang salah, Bang? Maafin ya, namanya juga buru-buru.